B2 vitamiinist, et kindlasti jällegi paljud ei tea seda. Ta on vees lahustuv vitamiin, koensüümide eelkäija, tugev silmavitamiin, kaitseb oksüdatiivse stressi eest keha. Miks ta on vajalik? Energia tootmiseks mitokondrites. Aitab muuta süsivesikuid, rasvu ja valke energiaks. Raua ja B6 ainevahetuseks. Puuduse korral võib raua ja B6 mõju nõrgeneda. Kilpnäärme jaoks osaleb T4 T3 muundamises. Osaleb glutatiooni sünteesis. Silmanägemise kaitseks. Limaskestade terviseks. Suu, keel ja huulenurgad. Närvisüsteemi jaoks, eriti koos teiste B-grupi vitamiinidega. Kellele on B2 eriti oluline ja kellel võib puudus tekkida? Veganitel võib tekkida või kes tarbivad vähe piimatooteid, sest piimast ta on, aga piim valguse käes kannatab või kaotab kohe B2 vitamiini. Ta oleks vaja eakatele, sest imendumine nõrgeneb. Kilpnäärme alatalitlusega inimestele, ainevahetus aeglustub. Pikaajalise stressiga inimestel ja rasedatele ja imetavatele emadele ja migreeniga inimesed. Krooniliste põletike või infektsioonidega inimestele, sportlastele ja millised on siis sümptomid, mis võivad viidata B2 puudusele? Lõhenenud suunurgad, punetav keel, valguse kartus, silmade ärritus, väsimus ja energiapuudus, nahakuivus või seborrea ja migreeni süvenemine. Migreeniga seos on selline, et riboflaviin on kõige enam uuritud looduslikke aineid migreeni profülaktikas. Tavaline protokoll ütleb, et 200–400 mg päevas mitme nädala jooksul aitab migreeni vastu. Toidus leidub teda maksas, munades, jogurtis, piimatoodetes, kalas, veise- ja kanalihas, mandlites, seentes ja spinatis. Ja kuna ta on valgusõrn, siis läbipaistvas pakendis kaotavad selle kiiresti.